Mufasa on alati olnud pisut liiga piiratud, kui asi puutub jahtimisse. Kui mina olen kuningas, võivad tugevamad võtta mida iganes tahavad, sest hüäänikõht ei saa kunagi täis. Mufasa on liiga tugev, et talle vastu hakata. Mufasa saa väistyä tieltä. Se taru jo päättyä saa. Sen päätökset on vailla mieltä. Ne nyt aika on uudistaa. Mo igosan uiselek fuinok. Is juuliarki most mellimään. A gyengék szép sorban elhullnak. De ehhez most szükség van rád. Olge valmis, te ajaloo pöördeks. Ja valmis, käib revolutsioon. Planeering perfektne ning teostus efektne. Big Vandenõu kääris, en tiitlit ma vääriks. Ma pea olen troonil ning üldse ei hooli. Ma kelleski, keda ma söön. Kun mun hampaani kruunun vain saan, vallan saan. Vallan saan! Vallan saan! Vallan saan! Vallan saan! Vallan saan! Vallan saan!